Organizasaun Saúde Mundiál sei apoia sistema dijitalizasaun ba AIFAESA. Organizasaun Saúde Mundiál iha kinta ne'e apoia motorizada neen ba AIFAESA-IP atu fasilita servisu AIFAESA nian, liuliu inspesaun no fiskalizasaun ba empreza sira iha terrenu. Inspetora Jerál AIFAESA Odete Viegas hateten, aleinde de apoiu motorizada, Organizasaun Mundiál Saúde mós sei apoia sistema dijitalizasaun ba AIFAESA. Kolaborasaun ne'ebé mak ami halo entre AIFAESA ho WHO sei suporta mós iha publisidade, ba mós iha sistema dijitalizasaun. Ida-ne'e bele haforsa liután ami-nia ekipa iha terrenu, liuliu inspetór sira, atuante sira, atu halo sira-nia servisu i bele mós habadak tempu iha oras hato'o relatóriu. Tanba ne'e maka se ita uza sistema dijitalizasaun, ita mós bele diminui iha utilizasaun de papéis i tempu ne'e efisiente liu. Nune'e servisus ida ne'ebé maka ami sei halo ba iha territóriu laran tomak, bele fó biban mós ba ami-nia inspetór sira atu fahe tempu ho servisu ne'ebé mak iha. Reprezentante Organizasaun Saúde Mundiál iha Timor-Leste hateten, OMS sei kontinua kolabora no suporta AIFAESA, tanba AIFAESA nia servisu garante seguransa ai-han ba populasaun. Monetary number doesn't matter because it is important to see how AIFAESA is technically strengthened. So whether it is the technical support for digitization, digitalization, databases, capacity development. So overall regulatory work with including effort collaboratively on decree laws, work to have the inspection strengthened, and databases. All of this put together is beyond money. So, you know, like, to just say that, okay, this six motorcycle costed us $75,000 or something is very small and very immaterial to me. The support overall is on collaboration. The reason I am saying that, Sener, is because what IG said, when we serve the safe food, and even if one life is saved because of the food safety, the money matter is much small than the life saved. So our investment on food safety, the return on money, $1, is manifold. So we look at this support in that manner. Durante ne'e, AIFAESA sei falta rekursu umanu no rekursu ekipamentu, inklui sei uza sistema manuál, nune'e difikulta servisu AIFAESA. Romualdo Neves, Dilma Suzeti, GMN.